Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlginç bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda filmlerdeki ses efektleri nasıl yapılıyor onunla ilgili bir video çekmek istedim. Ve şimdi çekiyorum size karşı. Filmlerdeki ses efektleri nasıl yapılıyor? Hemen videomuza geçelim. İlk başta aksiyon filmlerindeki silah seslerini hepiniz duymuşsunuzdur. Onlar bir kalem, bir kağıtla yapılıyor. Kalemi kağıda vuruyorsunuz. Ateş geliyor. Böyle arkadaşlar. Filmlerdeki aksiyon filmleri böyle silah sesleri, yani filmlerdeki aksiyon filmlerindeki silah sesleri kağıtla kalemle yapılıyor. Kalemi kağıda vuruyorsun. Sonra silah sesi gibi çıkıyor. Şimdi şuna geçelim. Boyun kırma. Boyun kırma biber. Bunu pırasayla da yapıyorlar. Ama ben biberle yapmak istedim. Şimdi biberle yapacağım. Boyun kırma bak. Biberi şöyle kırıyorsunuz. Bakın. Sesler. Arkadaşlar bir tane daha biber getirdim. Daha deminkinde o kadar iyi ses gelmedi. Şimdi tekrar yapıyorum. Boynumu kırarak. Bak bu çok iyi oldu. Arkadaşlar pırasayla daha iyi oluyor. Biberle pek olmadı. Biberi şöyle çıt yaptım mı biraz daha az ses geliyor. Ama pırasayla yaptığımızda çok güzel geliyor. Pırasayla çıt yaptım mı tam boy kırılma sesi geliyor. Bu biraz olmadı gibi. Biberi de ben uydurdum. Olur belki diye. Daha demin bir kere denedim. Oldu. Çok güzel oldu. Ama şimdi olmadı. Şimdi Magnum reklamı var. Bildiğiniz gibi izlemişsinizdir belki. Magnum reklamında canımızı çektiriyor. Böyle çırt diye bir ısırıyor. O nasıl yapılıyor sizce? Salatayla. Hemen gösteriyorum. Böyle arkadaşlar. Çok güzel olmuyor ama benim salatada bir sorun var herhalde. Arkadaşlar bu pek olmadı ama yani normal salatayla yapılıyor, evet biliyorum. Ama benimkine çıkmadı öyle ses. Belki ben doğru ısıramıyorum ya da salatamda sorun var herhalde. Belki o yapanlar çok çok taze bir salatayla yapıyor herhalde. Çırık diye yaptığında tam magnum sesi çıkıyor arkadaşlar. Şimdi kıyafeti alıyoruz. Kıyafette kalp atışı. Filmlerde kalp atışı olur. Doktor filmlerinde falan. Kalp atışı nasıl yapılıyor? Bununla. Gördüğünüz gibi kıyafetimiz böyle düz. Sonra şöyle yanı çeviriyoruz. Şu yan kısmı. Kol burada. Burada altta. Yan kısmından tutuyoruz. Biraz yaklaşıyoruz şöyle. Bunu iki tarafa aynı hizada çekiyoruz. Şöyle. Böyle yapacağız. Böyle arkadaşlar. Şimdi dizilerdeki kuşların kanat çıkma sesi de eldivenle yapılıyor. Normalde deri eldivenle daha güzel oluyor. Benim deri eldivenim olmadığı için bu eldivenle yapacağım. Sizde deri eldiveni varsa deneyebilirsiniz. Şöyle iki kenarı şöyle hareket ettireceksiniz. Deri eldivenle öyle çok güzel oluyor. Ben bu eldivenle yapıyorum. İki tarafı böyle sallıyorsunuz. Bu eldivenle bu kadar oluyor ama deri eldivenlerle çok iyi oluyor. Böyle arkadaşlar. Yine magnum sesi. Sonra biraz oldu. Evet arkadaşlar. Bitti. Bu kadardı. Şimdi baştan dönelim. Aksiyon filmlerdeki silah sesleri kağıt kalemle.
Boyun kırma pırasayla. Ben biberle denedim. Magnum salatayla. Ben biberle denedim ama normalde ben salata mı dedim daha demin? Biberle yaptım ama normalde biberle değil. Pırasayla yapılıyor. Pırasayla daha güzel oluyor. Magnum reklamları salatayla çekiliyor. Şup diye ses geliyor ama çok taze bir salata olması gerekiyor. Kalp atışı kıyafetle yana çeviriyoruz. Çekiyoruz. Şöyle yapıp çekiyoruz birbirine. Böyle. Martı sesleri eldivenle. Böyleydi arkadaşlar. Ben pek yapamadım ama gerçekleri böyle. Salatanın tazesi. Biberin fena tazesi olursa daha iyi olur. Eldivenle deri olursa daha iyi olur. Ama kalp atışı biraz daha iyi oldu. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve önceki videoları da izleyebilirsiniz. Önceki videolar da çok iyi videolardı. İnşallah beğenirsiniz videolarımı. Böyle tarz videolar çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.